Uttarattaraṃ kamalatapāpadaṃ, kālāsatitattavipathañāṇaṃ, tadattharaṃ satitattavipathañāṇaṃ, tadattharaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ, tena maggañāṇaṃ, na ceva paccavekkhaṇañāṇena ca. Idaṃ sukhaṃ, ayaṃ dukkhasamudayo, ayaṃ dukkhanirodho, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasattāni ariyasaccāni dassitvā āvissāmitu. Puṇṇamivaṭṭānirakkhaṇasaṅkhāramarādaṃ vipassanañāṇaṃ uppaditvā anulomañāṇaṃ patvā tadattharaṃ vohaṇañāṇaṃ tadattharaṃ anavasesakāmarattam abyāpajjhaparikkhāraṃ anāgāmimaggāṇaṃ tadattharaṃ anāgāmiphalañāṇaṃ tadattharaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca. Idaṃ dukkhaṃ, ayaṃ dukkhasamudayo, ayaṃ dukkhanirodho, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cattāri ariyasaccaṃ dassitvā āvissāmitu. Puṇṇamivaṭṭānirakkhaṇasaṅkhāramarādaṃ vipassanañāṇaṃ uppaditvā anulomañāṇaṃ patvā tadattharaṃ vohaṇañāṇaṃ tadattharaṃ samarūparāgaaruparāgamahabhūtañca avijjāsaṃyojanaṃ niravasesapamāṇakāraṃ sabbaññutañāṇaṃ anantarapaṭhaṭṭhānaṃ arahattamaggañāṇaṃ tadattharaṃ arahattaphalañāṇaṃ tadattharaṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ tato panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ tato panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ tato panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ tato panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ tato panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ tato panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātaṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ tato panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ tato panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. Evaṃ tene paṭiparivaṭṭena dvāsākārena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātaṃ ຈົບໄປໜຶ່ງວານເດີ ນະຄັບ ໂອ້ ຈົບໄປແລ້ວ ໃຫ້ຢູ່ນຳກຸຕິຂອງພະຍາເນາະ ຕີກອງຕີແຄນທັງສາມຄັ້ງເນາະ ໃຫ້ຢູ່ນຳເນາະ ຂອງພະລາຊະກິດຈຳ ວາງສາມ ນະຄັບ ໂອ້ ເປັນທີ່ແລ້ວ ເປັນທີ່ບົວລະເບີດ ຕໍ່ໄປວາງປາຍເດີ ປາກທຸກປາກຈ້ອຍແລ້ວນະ ອົບເອົາໃຫ້ 15 ນາທີເດີ ປາກຈ້ອຍແລ້ວ ວາງປາຍລະ ປາກທຸກປາກຈ້ອຍ ໂຕປະທະມາ ປະຊາຕາລີໄປທາງໃດ? ອ້າວ ເອົາຕໍ່ເລີຍ ເອົາຕໍ່ ເອົາ Sādhu. Kālo yaṃ te mahāvīrā ratanaṃ dhammadesesuṃ dhammaṃ dhammamuttamaṃ paññaṃ ārādhanaṃ karoma. Viyo mutto nikāsapo niyyāniko etaṃ tamuāsi brahmacāriyo. Brahmeti so brahmavādā พี่น้อง พี่น้อง เอาเด้อ ขอบูชาผีครับเด้อ So sattānādeko iti loke sukhoviveko udāsaro saddhammasabbasārato abyāpajjhaṃ sukhaṃ loke. Pana bhūtesu saññāto subhāvitāgato ekamānaṃ samaṅgikāmo ābhimanassa yo vinayo cetaṃ ve paraṃ sukhaṃ sabbabhū sabbabhū ผมพระเจ้า ผมศรัทธาครับ รอพระพุทธเจ้าเขาเปิดดูพระบัญญัติครับเด้อ พระพุทธเจ้าเด้อ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ dukkho dukkho anariyo anatthasañhito, ete te bhikkhave ubho ante anupagamma pacchimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇañca abhiññāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī abhiññāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho Atikkantā taṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Evaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya viññāṇañca paṭhavidassanaṃ udapādi: akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa disāyidhamānaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddaṃ anussavesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ต้องกินก่อน กินก่อน กินยา Tusitā devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddaṃ anussavesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddaṃ anussavesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddaṃ anussavesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddaṃ anussavesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddaṃ anussavesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddaṃ anussavesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddaṃ anussavesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddaṃ anussavesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddaṃ anussavesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddaṃ anussavesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddaṃ anussavesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhūtā devā saddaṃ anussavesuṃ. Parittābhūtānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇabhūtā devā saddaṃ anussavesuṃ. Appamāṇabhūtānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddaṃ anussavesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddaṃ anussavesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā aggihā devā saddaṃ anussavesuṃ. Aggihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddaṃ anussavesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddaṃ anussavesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddaṃ anussavesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññitatā devā saddaṃ anussavesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Iminā tena kāyena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo sirayasya saha lokadhātu kampati sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca puriso ūhacco loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ pubbhavaṃ. Atha kho bhagavā ukkānaṃ uddānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva anāmā hosīti. Dhammacakkappavattana-suttaṃ. Koṇḍañño bhaddiyo vappo mahānāmo ca asaji pañca mahātherā pañcavaggī vuccare. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyā sahasse appakante sate sampattante tiyā ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi āduyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. สาธุ โอ้ ใจให้มันดี อุบาสิกาเอ้ย ที่มาทำให้เขาได้ทานข้าวปลูกปลาย่างเอ้ย เขาจะได้ทานข้าวทิพย์ ทำเฉพาะแม่ญิง เพราะว่าเฉพาะเป็นนางสุชาดา ต่อพระพุทธเจ้า ตื่นจากอันตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนาะ ได้กินได้ฉันข้าวปลูกปลาย่าง 49 ก้อน ถวายโดยนางสุชาดา ผู้เป็นรัตนมหาอุบาสิกา เรียนเชิญเด้อ อุบาสิกาแม่ญิงเขา เรียนเชิญแม่สัญญา สัญญาเขา มาเลย แม่ศรี แม่สัญญา แม่ญิงเขา มาทักทายเจ้าเด้อ อันนี้เอาไว้เฉพาะแม่ญิงเลยนะ คนจายนี่ไม่มีสิทธิ์นะ เอาไว้เฉพาะแม่ญิงเลย จะได้ตั้งข้าวปลูกปลาย่าง ช่วยกันตำเด้อ พ่อนะ ช่วยกันตำ เดี๋ยวอันนี้คนทำไม เฮ้ยแม่ อันนี้นะ ช่วยกันโยง ช่วยกันตุ้มด้วยนะ ช่วยกันตุ้ม ช่วยกันตุ้ม ช่วยกันโยง อันน่ะ ขันตำแหน่ง ขัน เป็นหน้าข้าพเจ้า เป็นหน้าข้า พเจ้านะ ยกนะก่อนเด้อ จะได้เว้นก่อนนะ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน จะได้เว้นเข้ามาพูดจาก่อนเด้อ ก่อนจะอันนี้ไม่บอก ท่าน พระท่านก็บอก เอาพัดสถิตด้วยนะ สามรอบก็ได้ Yo dakkhino muno devānaṃ mahāti vijayo sambodhimuttamaṃ anantañāṇo cūlokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ aṭṭhaṅgiko ariyapatho ca namo bhagavato ujūsabhāvo ayaṃ santikaro niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santittariyo sabbamalappahīno kulehi dehehi samiddhipatto anantaṃ buddhaṃ paṇamāmi saṅghaṃ. สาธุ สมเด็จพระปิ่นเกล้าโตสัจโยผู้โตเป็นผู้แก่โลกทั้งหลาย บำเพ็ญตนมานับประมาณว่าได้ สำนึกเอาไว้มโนปานะเขาอสงไขยสายนั้น เมื่อพระมหาเจ้าหากได้ออกปากว่าที่ว่าสังเกตอสงไขยสายนั้นเมื่อเป็นสังเสียเยื่อใจอดีตสันตานิลุกได้ยังเราได้ปากกามีปากเมื่อเป็นนสุเมธาอาชีพน้องนะเป็นนางกวางที่เดินใจยาตานาตาไทยที่บังกรก็ได้มา ก็นั้นพายาก็นั้นมาพาธรรมะไว้พาไหวก็นั้นเฮือแต่ว่าตาแต่ที่บอกเมื่อนานาสีนั้นสงไขย สาระแต่ว่าจะบอกว่าการเป็นหัวหน้าใจรักนั้นเราเกิดมาแต่ใจรักใดธรรมะทางเรากับผู้ตายอย่างทั้งหลายจากการนาทุกชาติสัตว์ขออนุโมทนาตาเจ้าเป็นมังคังแก้วสาโมทนาตาแปดประการนั้นเราเป็นนักโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย อาคมไปเมื่อมาขอไหว้กันจากความเป็นเจ้าของได้ยังเป็นนักเขียนหน้าต่อมาหวังหน้าแต่พระเจ้าข้าสัตว์อยู่ผู้โตเป็นนักบุญเหลือแล้ว ตนนั้นเป็นนักบุญเหลือกันแล้ว ตนนั้นเป็นนักเจ้าวังแก้วพระบาทจุลภูมิปัตตานีก็หายดี สมณะศรัทธาและโบราณศรัทธาผู้มาทั้งหลายก็ได้ผูกไว้ยังเข้ามาผู้ไปยังในท่าไหลมามานามาเอามาเรามาขอเป็นท่านแก่พระพุทธเจ้า บัดนี้จุกคนตนจุกคนพบก่อนอาคณาบังคมจะพบจุกหายใจในตาสาลีมีความมีนามตั้งแห่งนาลงมา ยอมแสดงโมทนาที่อาหารผู้ไปยังอันโยธาหันตาบาทยอมเลี้ยงดูได้เป็นปัจจัยแก่ผู้ไปในทุกในจักรวาลและมาทำในผู้ทั้งหลายให้เป็นสมองธรรมในความมาเอาผู้มาทั้งหลายทำการสร้าง โอกาสโอกาสมือเปิดละ เออ ว่าเมื่อสัญญาพอมาเหลือแจ้งคืนในวันนี้ว่าพระท่านปู่จะมีแต่แจ้งดีๆ Imāni mayaṃ bhante pupphakuṭārāya dhammaṃ maggupāyasane guṇapaññāya sādhitanti. Etadaraṃ buddhassa dhammassa saṅghassa saṅghassa ceva pūjema. Dutiyampi imāni mayaṃ bhante pupphakuṭārāya dhammaṃ maggupāyasane guṇapaññāya sādhitanti. Etadaraṃ buddhassa dhammassa saṅghassa saṅghassa ceva pūjema. Tatiyampi imāni mayaṃ bhante pupphakuṭārāya dhammaṃ maggupāyasane guṇapaññāya sādhitanti. Etadaraṃ buddhassa dhammassa saṅghassa saṅghassa ceva pūjema. Dīgharattamatthāya hitāya sukhāya yāva nibbānapaccayo hotu. สาธุ เอาเก็บพระเจ้าจะไปเออ เอาเราผู้แต่งแก้วนะเออ แต่งไปเก็บพระบาทโดยแต่งไปเก็บพระเจ้าในวิหารโดยเอาไปเก็บพระอุปคุตโดยอันสิเป็นพระแปดเดียวเอาไว้ในศาลาเออ อันนี้เป็นพระแปดเดียวเอาไว้ในศาลาแล้วอันที่เดียวพระเออ อันที่เดียวพระเอาไปเอาไปกิน เป็นยานะ เป็นไง เป็นไง เก็บพระธาตุ เก็บพระธาตุด้วย โอ้ย งาม พระธาตุงาม พระธาตุม่อนเซ็ง พระธาตุหนองเซ็ง วัดดอนแก้ว ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง อยู่บริเวณวัดดอนแก้ว พรุ่งนี้มีงานอีกวันหนึ่ง ศาลาบำเพ็ญบุญก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย บำเพ็ญบุญจริงๆ